בחר את הנושא של השימוש וחתם להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא קצרין. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. ערב שבת חיי שרה תשפ"ד, שיעור א'. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע בשידור. לסיום נתקו את הקו. פארשידענע זאכן וואס כ'וויל אויסשמועסן. איין זאך, מ'רעדט דאך פון די מן, זכר למן, די לחם משנה, כאטשיג ס'איז אינטערעסאנט, באט די לחם משנה אליין דעמאלטס איז געווען לחם משנה און ס'איז אנגעקומען פרייטאג איינס אויף פרייטאג איינס אויף שבת, ווייל ביי אונז איז א זכר, מיט דעם מאכט מען די זכר צו די מן. און שבת קודש די בחינה פון די מן, פון די השפעות טובות וואס קומט אראפ שבת בפרט פרייטאג צונאכטס, און א גאנץ שבת קודש, איז מאכט מען דער ענין. די מן איז ראשי תיבות מיין נוקבין. מיין נוקבין איז די בחינה פון העלאת הניצוצות. לכאורה, מה הקשר ביי די מן די ענין פון העלאת הניצוצות? דער סוד העלאת הניצוצות איז דאך אז ס'איז א דבר גשמי, אין דעם איז דא א ניצוץ מ'איז דאס מעלה. דא די ניצוץ הטבעי, ס'איז בסוד עיבור נשמה, די נשמה וואס מ'שיקט אריין אין דעם. אבער ביי די מן וואס איז געווען כולו קודש, א בחינה פון שבת וואס איז לכם, וואס איז קודש יהיה לכם, וואס איז כולו קודש. און דווקא שבת איז די עיקר העלאת הניצוצות. די זעלבע שאלה איז ביי די מן, וואס די מן, די שבת קודש איז די בחינה פון די מן. שבת אז מ'עסט די סעודת שבת איז ממש א בחינה פון מן, עס ברענגט א השפעה פון גשמיות און רוחניות אויף א גאנצע וואך. און תיקוני נשמות, אלע ענינים. על כל פנים ווי קומט אריין ביי די מן די ענין פון העלאת הניצוצות? א דבר פשוט, אז די ענין פון פון די די טעם דאס איז די ניצוץ, די טעם איז א דבר רוחני דאס איז די ניצוץ. מילא ביי די מן כידוע האט מען געקענט פילן אלע סארט טעמים. איך זאג אויך בדרך צחות די סויה מען קען דארט מאכן אלע טעמים ס'איז א בחינה פון מן. אבער על כל פנים דאס איז געווען א דבר רוחני וגבוה מאוד מאוד, מען האט געקענט ברענגען אז די אז די גרויסע מענטשן מען קען ברענגען אלע טעמים, מען קען ממשיך זיין די ניצוצות הקדושות אין די גאנצע וועלט פון דעם, אלע תיקונים וואס מען האט געדארפט מאכן, די דור המדבר האבן ממשיך געווען בכח המגנט, מן איז די אותיות מגנט, אלע טעמים און אלע ניצוצות פון די גאנצע וועלט עד סוף כל הדורות האבן זיי אנגעגרייט און מתקן געווען, און אלע תיקונים וואס אונז מאכן איז בכח פון די דור דעה. און זייער יצר הרע איז כל הגדול מחבירו זיי זענען געווען די גרעסטע מענטשן ממש יצר גדול און מ'קען זיך נישט פארשטעלן די תיקונים וואס זיי האבן געמאכט. און דאס איז די בחינה פון ארץ ישראל ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אויך ס'איז כח המגנט, און שוין גערעדט היינו טעמא דשבת והיינו טעמא דארץ ישראל די זעלבע בחינה וואס איז אלעס דער אייבישטער אליין בטל ומבוטל און ממילא. אז דארט איז דא דער כח המגנט וואס ארץ ישראל ציט צו זיך אז מ'זאל נישט דארפן פארן אין די גאנצע וועלט, אין די גאנצע וועלט, ווי אברהם אבינו האט זוכה געווען אויף די עלטער, קען אלעס ממשיך זיין אין ארץ ישראל, ווייל די שורש פון אלעס אין ארץ ישראל, אין ארץ ישראל דארף מען גארנישט בעטן, דארט ווערט מען אינגאנצן בטל, ווי רבי נחמן נאך וואס ער איז אהיימגעקומען פון ארץ ישראל, האט ער זיך נישט גע'עקשנ'ט אויף קיין שום זאך, ער האט זיך געלאזט פירן פון אויבן. און די זעלבע זאך האט ער געזאגט ווען ס'קומט שבת געט ער זיך אינגאנצן איבער פארן אייבערשטן. דאס איז דער סוד פון שבת תורתו אומנותו וואס רבי שמעון איז געווען א גאנצע וואך, אז שבת טאר מען נישט בעטן נאר פארקערט, מזמור שיר ליום השבת, וואס זאגט מען שבת טוב לעבוד את השם וואס דער אייבערשטער מאכט איז גוט. אזוי ווי אויף יענע וועלט בבתי גבאים פארשטייט ער. דא אסאך זאכן צו שמועסן, זאגן אביסל אין מצוות המלך, די שיעור פון נעכטן, לא לא תעשוק, און די היינטיגע שיעור לא תגזול, און אביסל צוריק גיין צו די אייערנעכטיגע שיעור, ס'ברענגט דא אראפ אונטן. מען ווייסט דאך די גאנצע זאך ווייסט מען דאך אז בזמן הבית כי שם השם אקרא. נאר דארט אין בית המקדש ווי מ'האט געמעגט ארויסזאגן די שם הוויה, האט מען געדארפט זאגן ברוך שם כבוד מלכותו פון די גרויסע פחד. און אזוי איז ביי יעדע מאל וואס א ברכה לבטלה, אפילו בשוגג, דארף ער זאגן פון ברוך שם כבוד מלכותו. אבער אפילו אין בית המקדש ווי מ'האט עס געדארפט זאגן איז פון גרויס פחד האט מען אויך געדארפט זאגן ברוך שם כבוד מלכותו, כי שם השם אקרא, די גאנצע זאך. שוין ארומגערעדט די גאנצע ענין פון ברוך שם כבוד מלכותו באריכות ואין כאן המקום להאריך, אז דאס איז בעצם וואס מ'זאגט די קדיש, די דאס קומט פון ר' איסר זלמן מעלצער דאכט זיך, איך האב עס געהערט פון ר' אהרן ראבינאוויטש, אז די יהא שמיה רבא איז סך הכל דאס איז בעצם ברוך שם כבוד מלכותו, ווי תוספות גייט נישט ווי די מחזור ויטרי, אז דאס איז נישט קיין תפילה דאס איז א שבח, איז דאס איז בעצם נאר יהא מיינט נישט ס'זאל זיין, ס'וועט זיין, ס'איז כסדר אזוי. איז דאס איז בעצם דער פירוש, דער גאנצער יהא שמיה רבא, דאס איז בעצם דער פירוש פון ברוך שם כבוד מלכותו. וואס מיט דעם האבן מיר שוין מסביר געווען אז דאס איז די סיבה, תוספות רעדט דאך די גאנצע זאך פארוואס מען זאגט עס לענינינו, דערפאר זאגט מען עס אויף אראמיש, ווייל אזוי ווי די ברוך שם כבוד מלכותו זאגט מען שטיל, ווייל ס'איז גע'גנב'עט פון מלאכים, איז דא אז מען רעדט פון א אמן קען מען דאך נישט זאגן שטיל, איז האט מען געמאכט אז מען זאגט עס אויף אראמיש וואס די מלאכים קענען נישט קיין אראמיש. איז אנדערע זאגן אז דווקא אראמיש קענען זיי נישט, און אנדערע זאגן אפילו אראמיש וואס איז קרוב ללשון קודש, איז אפילו דאס קענען זיי אויך נישט. און דאס איז די ענין וואס מיר האבן גערעדט די ביידע טעמים פארוואס מען טאר נישט זאגן ברוך שם כבוד מלכותו הויעך נאר יום כיפור, איז לויטן טעם אז ווייל מען האט עס גע'גנב'עט פון די מלאכים, דאס איז די יחודא עילאה, איז לפי דעם איז זייער גוט, א יום כיפור נישטא קיין מלאכים מקטרגים, יום כיפור נישט קיין פראבלעם צו זאגן הויך, אבער לויט די אנדערע טעם וואס שטייט אין חזל, ווייל מ'קען נישט אפהאקן אינמיטן די פרשה, שמע ישראל האט געזאגט משה רבינו, ברוך שם כבוד מלכותו האט געזאגט יעקב אבינו, קען מען נישט אינמיטן אריינהאקן זאכן אפילו פון יעקב אבינו אלעס פיין און וואויל, אבער אבער דאס איז נישט פון די תורה, דאס איז נישט פון תורת משה, איז מילא דערפאר פאר א היכר אז דאס איז נישט קיין חלק פון די תורה זאגט מען עס שטיל, איז לפי דעם איז א קשיא פארוואס יום כיפור קען מען עס יא זאגן הויך, ווייזט אויס אז די עיקר האט מען אנגענומען די אנדערע טעם און נישט די טעם. אבער על כל פנים אין בית המקדש וואס מען האט געקענט זאגן כסדר ברוך שם כבוד מלכותו הויך איז נישט קיין קשיא, ווייל דארט איז נישט געווען קיין מלאכים המקטרגים דאס איז איין זאך, און ס'איז נישט געווען אינמיטן קריאת שמע, איז מילא לפי ביידע טעמים איז נישט געווען קיין פראבלעם. מצוה רכ"ח לא תעשוק. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא להחזיק בממון חבירו דרך אילנות או דחי ורמאו שנאמר לא תעשוק את רעך. פשט אפילו ער גנב'עט נישט ממש בידיים יענעמ'ס געלט אבער ער האט ביי זיך יענעמ'ס געלט ער געט עס נישט צוריק, צי מאכט עס מיט כל דאלים גבר מיט כח געט ער עס נישט צוריק ווייל ער איז שטערקער פון יענעם, צי ער דרייט זיך ארויס מיט כל מיני בלאפערייען איז ער עובר אויף לא תעשוק. ס'איז טאקע א לאו שאין בו מעשה ווייל ער טוט נישט קיין מעשה, אבער בעצם אפילו אפילו אויב ער באקומט נישט קיין מלקות איז ער עובר אויף א לאו. גדר האיסור, מי שבא לידו ממון חברו ברצון חברו, אפילו האט עס באקומען ברצון חברו, או שכר שכיר, ער דארף אים געבן געלט פאר ארבעטער, וכיוצא בזה, וכשתבעו מחזיק ואינו מחזיר לו בתחבולות ובמרמה, ואינו יכול להוציאו ממנו מפני שיעלים, עובר בלאו זה, וחייב משווה פרוטה ולמעלה, ועל כל שהוא אינו חייב ואסור כמו גזילה והוי כחצי שיעור. ואין לוקין, איז ער זאגט וועגן דעם ווייל ס'איז א ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, ווייל ער קען עס דאך אפצאלן. אבער כ'ווייס נישט פארוואס מ'זאגט נישט וועגן דעם אז ס'איז א לאו שאין בו מעשה ווייל ער טוט נישט גארנישט. אבער למעשה ברענגט ער אז תוספות לערנט יא אז ער איז חייב מלקות, ואין חכם צבי, כ'ווייס נישט פארוואס. ס'איז אויכעט א לאו שאין בו מעשה און ס'איז אויכעט א לאו הניתק לעשה. און ברענגט ער דא אז ס'איז נישט אזוי פשוט די גאנצע זאך אז לא תעשוק איז א לאו הניתק לעשה נישט אזוי פשוט. אבער ער איז אויכעט חייב וועגן לא תגזול אפילו ער טוט נישט קיין מעשה. נאר וועגן חומר הענין האט די תורה געגעבן נאך א לאו פון לא תעשוק. ער באצאלט נישט קיין משכורת פאר ארבעטער איז מ'געט דאך לא תלין יום ולילה און זאכן אבער למעשה איז ער עובר אז איז ער עובר דעם. יעצט וואס הייסט א כובש שכר שכיר? ער איז דאס מכחיש, ער זאגט איך האב דיר קיינמאל נישט געדינגען, דאס הייסט עושק. אזוי שטייט אין אין אויב ער זאגט איך האב דיר יא געדינגען, אבער ער זאגט א ליגנט איך האב דיר שוין געצאלט, דאס איז גזל. מ'רעדט דא נישט וועגן מלקות און נישט מלקות, אבער למעשה אזוי זאגט ער דא, כ'ווייס נישט ווי ער ברענגט עס דא, אז ווען א מענטש ווען ער איז כובש שכר שכיר אויף דעם אופן אז ער איז מכחיש און ער זאגט איך האב דיר קיינמאל נישט געדינגען, איך ווייס האסט קיינמאל נישט געארבעט ביי מיר, איך ווייס וואס דאס איז עושק. אבער טאמער איז ער נישט מכחיש די עצם זאך, נאר ער קומט מיט א ליגנט איך האב שוין געצאלט, דאס איז גזל. שטייט אין ספרי, מלמד להתעשק שכר שכיר, זאגט ער מלמד שהכובש שכר שכיר, עובר עליו בחמישה לאווין. ס'איז אויכעט לא תעשוק, לא תגזול, לא תלין, אין די מצוות עשה פון ביום תתן שכרו שטייט דארט אויכעט א לאו ולא תבא עליו השמש. און ס'איז נישט משנה צו ער איז עושק א עני צו א עושר, נאר טאמער איז ער עושק א עני ואביון איז ממהרים לפרוע, ווייל יענער רעדט זיך אויס פארן אייבערשטן, יענער איז צובראכן. און דער סמ"ג לערנט א לאו פון עושק איז נישט קיין לאו פאר זיך. פשט אין די מנין המצוות רעכנט מען עס נישט פאר א לאו פון זיך. אוודאי איז ער עובר אויף צוויי לאווין. אבער איינער איז עושק דעם עכו"ם איז ער נישט עובר. אפילו גזל עכו"ם אסור, אבער אז ער באצאלט אים נישט קיין געהאלט, ס'איז נישט אז מ'מעג עס טון, אבער נישט עובר אויפן לאו פון לא תעשוק. ווייל ס'שטייט מה אחיך ולא עכו"ם. און דער סמ"ג לערנט אז ניין, אזוי ווי לא תגזול איז שייך ביי גוי אויכעט, לא תעשוק איז אויכעט, מסברא צו וואס, איז שייך ביי גוי אויכעט. אבער דאס איז זיכער דאס איז א איד מיט א גוי, אבער א גוי פאר א גוי, א בן נח איז זיכער מצווה לעושק, ווייל ס'איז א גדר פון גזל, און ונהרג עליו, אזוי ווי א בן נח ווערט געהארגעט אויף גזילה, ווען ס'איז געווען דיני נח בדיני תורה, איז א בן נח געהארגעט געווארן אויף די איסור גזילה, איז עושק איז זיכער א גוי ביי א גוי איז זיכער אז ס'איז די זעלבע זאך ווי גזל. אקעי ס'איז דא נאך א גאנצע אריכות מיר זעהן ווייטער אינעווייניג משרשי המצוה לפי שהעושק כשהעושה בתחבולים יאמר לעצמו שאני שודך חוץ ודרך דחיה פעם שלוש דרך מלמדים להם לייך ושיב מוח כדי סוף זה ששואל מה שבידו משלכם ער ווייסט אז דארף יענעם באצאלן אבער ער פרובירט זיך ארויסצודרייען מארגן איבערמארגן וזו מידה רעה ביותר וגדול מגזלן ס'איז נאך במידה מסוימת נאך ערגער פון א גזלן דער גזלן איז אפיציעל א פראסטער מענטש א גנב שלקחו מידו בפעם אחת אבער דער שטופט אים אפ מארגן איבערמארגן זה מצער אותו מיום ליום עד שלקח ממנו בגזילה והזהירה התורה על זה אף שדא כאטשיג דאס איז לא תגזול האט די תורה מזהיר געווען נאך א לאו ער האט באקומען נאך עונשים ווייל דאס וואס ער דרייט זיך ארויס פון אים איז במידה מסוימת איז נאך ערגער פון דער גנב וואס ער גנב'ט מיט כח. אויף דעם שטייט רבא אמר זה עושק זה גזל ולמה חלק הכתוב לעבור עליו שני לאווין אז ס'איז נישט זאלסט טראכטן אז גזל איז די פשט אז ער גנב'ט יענעמ'ס געלט, עושק אז ער צאלט נישט נאר ער מאכט איז ער טוט דאך נישט קיין מעשה גזילה, עסטו טראכטן אויפן לאו פון לאו פון לא תגזול איז ער נישט עובר נאר אויפן לאו פון עושק, אויף דעם זאגט ער ניין ניין אפילו ס'נישטא קיין מעשה דאס וואס ער צאלט אים נישט איז ער דער זעלבער גזלן פונקט ווי יענעם, נאר נאך ערגער אז דא איז דא נאך א לאו וואס דא קען מען זיך א מענטש מורה היתר זיין. האט די תורה צוגעלייגט נאך א לאו כדי צו דערשרעקן דעם מענטש און וויסן אז בעצם דא איז נאך ערגער ווייל ער איז עובר אויף צוויי לאווין. יעצט רעדט מען לא תגזול פון די פשוט'ע לא תגזול, הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא ליטול דבר מאת חברו בכח זרוע בפרסום שנאמר לא תגזול. אז לא תגנובו דאס איז נישט בפרסום, באהאלטענערהייט. לא תגזול ער קומט ביי א גנב א רויבער וואס ער מאכט בפרסום, אויף דעם איז דא א עקסטערע לאו. הלוקח ממון אחרים בחזקה, כגון שחטף מידו. שלא ברצון והעמידן לעיניהם הרי זה גזלן. ויקרא ויגזול החנית מיד המצרי, זעט מען זעט מען אז וואס הייסט א גזילה אז ער מאכט עס בפרסום. ועיקר שנקרא גזלן מי שאינו מטמא מענטשן, ווער עס האט נישט קיין מורא פון מענטשן ער מאכט עס קעגן מענטשן דאס הייסט א גזלן. אויך די זעלבע זאך וחייב מי שבפרוטה ולמעלה. והגוזל פחות משווה פרוטה פטור אבל אסור מן התורה אזוי ווי יעדע חצי שיעור וואס אסור מן התורה. ויש אומרים, כיוון דאין דרך העולם להקפיד בפחות משווה פרוטה, מיינט קען זיין א פחות משווה פרוטה זאל אפילו נישט זיין קיין איסור אויך נישט ווייל מענטשן זענען נישט מקפיד אויף פחות משווה פרוטה. ווייסט מען דאך שוין די חטא פון דור המבול כי מלאה הארץ חמס מפניהם, אז יעדער איינער האט גע'גנב'ט פחות משווה פרוטה און למעשה איז יענער געבליבן בעירום וחוסר כל. בכל מקרה יעדע זאך וואס מען ווייסט אז מענטשן זענען נישט מקפיד מעג מען נעמען. אבער דער ירושלמי זאגט אז ממידת חסידות זאל מען דאס אויך נישט. און שלא בדרך גזל, זאגט ער מען טאר נישט גנב'ענען אפילו על מנת צו אים צאלן א בעסערע זאך. איז דא וואס זאגן אז אויב ס'איז זיכער א בעסערע זאך אז איך בין זיכער יענער וועט הנאה האבן, איז עס א גדר פון זכין לאדם שלא בפניו. איינער בארגט אפילו שלא מדעת בעלים, ער בארגט אן קיין רשות איז ער אויכעט א גזלן. יעצט וואס טוט זיך, א מענטש איז בסכנת נפשות, און ס'איז דאך זיכער אז פיקוח נפש דוחה הכל, איז דאך זיכער אז מ'מעג גנב'נען אויכעט פארן ענין פון הצלת נפשות. הרג'נען יענעם טאר מען נישט, אבער גנב'נען מעג מען זיכער. איז מעג ער עס אוודאי נעמען און ער דארף עס נעמען, אבער על דעת אז די ערשטע רגע וואס ער וועט עס קענען באצאלן דארף ער עס באצאלן. דער אמת איז מיר האבן שוין געטראכט אמאל וואס טוט זיך מיט די ענין פון לא תגור. פיקוח נפש דוחה הכל חוץ פון די דריי עבירות. איז לכאורה א דיין אז ער ווייסט אז מ'וועט אים הרג'נען איז לכאורה וועט מעג ער מעג ער אויכעט פסק'ענען פאלש. איז וואס הייסט לא תגור? איז פשטות לא תגור איז אויף אלץ פאר אופן אז מ'וועט אים נישט הרג'נען. ער האט מורא אז ער וועט דערלייגן געלט און כבוד וכדומה. אבער טאמער ס'רעדט זיך פון פיקוח נפש ממש איז דאס איז. איז לכאורה אבער כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט לכאורה. אפילו אפיקורסים, וואס מ'רעדט דאך, מ'רעדט דאך שוין פון חזון איש וכו', וואס היינט איז נישטא די ריכטיגע מנין ביי אפיקורסים, ס'זאל זיין די אלע הלכות וואס איז דא ביי מנין ביי אפיקורסים, אבער דעמאלטס ווען ס'איז געווען די הלכות, די טרוקענע הלכה פון מנין ביי אפיקורסים, וואס איז געווען מורידין ולא מעלין, איז אף שמותר לאבד גופם, אבער געלט טאר מען נישט נעמען פון זיי. ונחלקו האחרונים בעבדים ושטרות וקרקעות, וואס למשל ביי קרקע וואס דא דער יסוד פון קרקע אינה נגזלת, איז אוודאי מען טאר נישט גנב'ענען די אלע זאכן, אבער ס'איז די שאלה צו ס'איז דא דער לאו פון לא תגזול. למשל דער סמ"ג לערנט למשל אז ער נעמט מיט כח יענעמ'ס עבד צו יענעמ'ס בהמה און ער נוצט זיך מיט דעם, אדער ער גייט אראפ ביי יענעם אין פעלד און ער עסט זיינע פירות, איז דאס איז זיכער גזל. אבער טאמער נעמט ער צו די גאנצע פעלד וואס דארט איז שייך קרקע אינה נגזלת איז איז קען זיין אז נישטא קיין לא תגזול אוודאי טוט ער א איסור אבער פונקט די לאו פון לא תגזול איז נישטא. בכל מקרה א מענטש איז א גזלן איז חוץ וואס ער איז עובר אויף לא תגזול איז ער עובר אויכעט אויף לא תתעבה ולא תחמוד. וואס איז לא תתעבה ולא תחמוד? איז ביידע די זעלבע לאווין וואס ס'רעדט מער ווייניגער פון זעלבע ענין. למשל א מענטש האט א אנטיק פון עפעס א גרויסן רעבן. וואס איז ווערד מיליאנען, יענער צאלט אים די פולע פרייז, אבער איך האלט עס נישט ביים פארקויפן, און ער נעמט עס מיט כח און ער צאלט אים, איז ער עובר אויף לא תתעבה און לא תחמוד. אבער יעדער גזלן, אוודאי דער גזלן וואס ער צאלט נישט, איז אוודאי חוץ פון לא תגזול איז ער אויך עובר אלעמאל אויף לא תתעבה און לא תחמוד. אבער ואין לוקין עליו, די אלע איסורי גזילה איז אין לוקה, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, ווייל ער קען צוריק באצאלן. און וואס טוט זיך טאמער האט ער פארברענט די גזילה און ער קען שוין נישט צוריק באצאלן? איז ווייטער אינו לוקה ווייל ער קען צאלן געלט. און ווי מיר זאגן אז מ'טאר נישט גנב'נען אפילו פון א גוי. איז זאגט ער, מענטשן מוכסין וליסטין, מענטשן וואס זענען באוואוסט פאר רויבערס, און ס'איז א חזקה אויף אלע געלט זייערע, ווייל די גאנצע פרנסה זייערע דאס איז גזל, איז טאר מען נישט נהנה זיין פון זיי. ווייל ס'איז א חזקה אויף יעדע זאך פון זיי, ס'איז גזל, מ'טאר נישט נהנה זיין פון זיי. אקעי מיר זאגן אביסל אין פרשת חיי שרה, פרשת השבוע. זאגט די הייליגע תורה ויהי חיי שרה, די לעבן פון שרה איז געווען מאה שנה, הונדערט יאר, ועשרים שנה ושבע שנים שני חיי שרה. זאגט רש"י, לכך נכתב שנה בכל כלל וכלל. וואס דארף זיך איבערחזר'ן יעדע מאל שנה? לומר לך שכל אחד נדרש לעצמו, בת ק' כבת כ' לחטא, מה בת כ' לחטא שאין בת עונשין, אף בת ק' בלא חטא בת כ' כז' יפ'. רש"י ברענגט ברענגט לכאו' פון בראשית רבה קאפיטל נ"ב פסוק א'. שני חיי שרה כולן שוין לטובה. אין זוהר איז דא נאך א קשיא. אז פארוואס אנהייב שטייט שנה און ביים סוף שטייט שנים, און דווקא ווען מען רעדט פון די גרעסערע יארן שטייט שנה, דווקא ווען מען רעדט פון די קלענערע יארן שטייט שנים. זאגט דער זוהר הקדוש הידוע, מאן דאיהו רב איזהר מאן דזעיר איהו רב, דער וואס האלט זיך גרויס ער איז גארנישט, דער וואס האלט זיך קליין ער איז גרויס. על כל פנים, זי האט געלעבט, דא שטייט נישט קודם 7 יאר און נאכדעם 20 נאכדעם 100, קודם האט זי געלעבט 100 יאר, וואס דארט האט זי זיך משלים געווען מיט די גאנצע 10 ספירות וואס יעדער מענטש האט אין זיך, 10, 10 כפול 10, דאס איז 100, האט זיך משלים געווען מיט אלע 100 מדריגות עליונות. אזוי ווי אברהם אבינו האט געדארפט אלט זיין 100 יאר בהולד לו את יצחק בנו כדי ער זאל זיין אויסגעארבעט מיט די גאנצע שלימות, יצחק זאל קענען ווערן געבוירן בקדושה וטהרה, איז שרה אמנו האט זיך אויך אויסגעארבעט 100 שנה מיט די גאנצע שלימות וואס איז שייך. און נאכדעם, ווי ר' נחמן זאגט מען דארף זיך באנייען, האט עס אנגעהויבן נאך א חשבון פון נאך א 20 יאר, כאילו זי האט יעצט אנגעהויבן אלעס, ועשרים שנה. און זי איז שוין אנגעקומען צו 120 צו גרויסע מדריגות פון משה רבינו והיו ימיו 120 שנה, נאר ביי שרה אמנו ביי משה רבינו שטייט דער ענין אז זיי זענען געשטארבן אין טאג וואס זיי זענען געבוירן, וואס דאס ווייזט אויף א שיא פון שלימות, שטייט דאך ביי משה רבינו ביי שרה אויכעט, כשם שהם תמימים כך שנותיהם תמימים, אז זי איז געשטארבן אין זעלבן טאג וואס זי איז געבוירן וואס דאס איז די גרעסטע מדריגות פון שלימות וואס איז שייך, וואס ס'שטייט נישט ארויס די זאך נאר ביי משה רבינו מיט מיט שרה אמנו. חוץ פון דעם איז כמעט ביי רובא דרובא פון צדיקים וואס מ'קען האט מען קיינמאל נישט געהערט אזא זאך. און נאך אלעס זי האט שוין זוכה געווען צו די דרגה פון 120, איז ושבע שנים ס'איז אנגעהויבן נאכאמאל 7, נאכאמאל די 7 יאר, 7 יאר, צו זיך משלים זיין אין אלע מידות לפי איר דרגה, האט זי אנגעהויבן אלעס פון אנהייב נאכאמאל. שני חיי שרה. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער, אנהייבן מיט די ווערטל וואס מ'זאגט, בת ק' כבת כ'. כ', דאס איז קאפיטל כ' פון תהילים וואס איז דאס? למנצח יענך. ק', דאס איז מזמור לתודה. ווייסט מען דאך צדיקים זענען געווען ברוגז אז מען קומט זיך מזכיר זיין, און שפעטער אז מען איז געהאלפן געווארן קומט מען נישט זאגן. איז מלכותא דארעא כעין מלכותא דרקיעא, אוודאי דער אייבערשטער איז אויך אזוי, אז דו ווייסט צו שרייען ווען מען דארף שרייען זייער פיין, אבער דאנקען איז דאך אסאך וויכטיגער פארוואס קומסטו נישט דאנקען ווען מען דארף דאנקען? בת קוף כבת קוף, אזוי ווי די בת קוף ווייסטו צו שרייען, און בת קוף אז דו ביסט געהאלפן געווארן זאלסטו וויסן צו דאנקען. פארקערט, דאנקען קען מען אלעמאל בקול רעש גדול וענית ואמרת, תפילה איז דא א סארט תפילה וואס ס'דארף זיין די עיקר תפילה דווקא שטיל בלחש, צו וועגן דעם קטרוג צו וועגן אנדערע זאכן, און ס'איז דא אמאל א תפילה פון שרייען. און דאס איז דאס איז די תפילה פון פארן דאווענען, די הכנה צום דאווענען, פסוקי דזמרה וכדומה. וזמרה עריצים, דארט איז נאך דא עריצים. לאמיר צוגיין ווייטער אין דעם פסוק. רש"י ברענגט די גירסא פון מדרש, אבער אין מדרש איז דא בעצם א פארקערטע גירסא אויכעט. רש"י ברענגט מה בת קוף לא חטאה שהרי אינה בת עונשין, ווייל פון ווען איז א בת עונשין? פון כ' ויום אחד, אבער פון כ' אליין איז נאכנישט קיין בת עונשין, אזוי בת קוף האט זי אויך נישט געזינדיגט, אזוי ווי ביי די 20 איז אין בית דין של מעלה איז זי געווען ריין, ביי די 100 האט זי אויך נישט געהאט קיין שום פגם פון א עבירה, נישט קיין שום, זי איז געווען ריין. בת כ' כבת ז' יופי, אזוי ווי ביי די זיבן איז זי זיכער געווען שיין, ביי די 20 איז זי אויך געווען שיין. אבער למעשה די גירסא איז אביסל א שווערע גירסא. ווען מיר זאגן נאך כסדר די מעשה פון קוממיות רב פון דעם ינוקא וואס וואוינט אין נתניה, ס'איז הרב מאנדל, איז געבוירן מיט דעם אז ער קען כל התורה כולה, ביז בעלזער רב האט אים געהייסן כנראה זיך באהאלטן, און ער באהאלט זיך, און אוודאי איז א זכי' צו אים זען. און בית ישראל האט געזאגט פאר זיין שוואגער אז ער האט זוכה געווען צו ווערן א שוואגער פון אים. על כל פנים, דער אייבערשטער זאל העלפן בשעתו איז געווען א גרויסע קידוש השם, האט מען געזען אלע זאכן וואס די חז"ל זאגן דאס אמת ויציב, אז יעדער איד ווערט געבוירן מיט דעם, ביז מען געבט אים נישט די שנעדל, אז ער קען גאנץ תורה שבכתב און תורה שבעל פה. לענינינו. איז די מעשה איז אז דער קוממיות רב איז געקומען צו אים מיט מיט גמרות וואס דא חילופי גרסאות צו וויסן וועלכע ס'איז ריכטיג און ער האט געזאגט אלע. ער האט געזאגט אלעס. האט מען געזען אז חילופי גרסאות איז אויכעט בדרך אלו ואלו דברי אלקים חיים. לענינינו איז דאכט זיך מיר אז ס'איז דא די פשוט'ע גירסא פון מדרש שטייט אנדערש און רש"י ברענגט די גירסא. די גירסא אין מדרש שטייט פארקערט, בת קוף כבת כ' ליופי ובת קוף כבת כ' לחטא. און לכאורה דער גירסא פון מדרש אסאך מער פארשטענדליך, ווייל אויף די גירסא פון רש"י איז דא א שטיקל קשיא, פארוואס בת קוף כבת כ' לחטא? פארקערט ווען זי ווערט 20 איז דאך שוין יא דא חטא, ערשט דעמאלטס הייבט זיך אן די ענין פון חטא אפילו אין בית דין של מעלה. איז די תירוץ אויף דעם דארף זיין, ס'הייבט זיך אן ביי כ' ויום אחד. אקעי. אויף די המשך פון רש"י, בת כ' כבת ז' ליופי, איז א שווערערע קשיא. לכאורה ווער זאגט אז בת ז' איז שענער פון א בת כ'? פארקערט די עיקר שיינקייט פון א מיידל אין שידוכים, אלעס הייבט זיך אן ביי די 20. ביי די זיבן איז דא א שיינקייט פון א קינד, עס האט א חן פון א קינד, עס איז נישט דווקא א מיידל, אבער דווקא ביי וואס מען רעדט פון דאס איז דווקא ביי די 20. און וואס עפעס, ווער זאגט עפעס א בת ז' דאס איז שענער פון א בת כ'? אוודאי איז דא די שיינקייט פון א בת ז', ווער זאגט וואס איז מער? איז דערפאר בפשטות איז מער פארשטענדליך די גירסא פון מדרש. פארקערט, בת קוף כבת כ' ליופי. אפילו ביי 100 קוקט שוין נישט אויס מענטשן אזוי שיין, אבער ביי איר איז געווען אפילו ביי 100 איז זי געווען שיין אזוי ווי ביי די זיבן יאר. אזוי האט מען געזען גרויסע מענטשן האבן נישט געהאט קיין קנייטשן, דער רבי סאטמאר רב, הרב שך, דער בוהושער רבי זכרונו לברכה זענען געווען קדושים וטהורים, ביז ביזן סוף האבן זיי געהאט שיינקייט פון א קינד. אזוי איז געווען שרה אמנו. און ווייטער בת קוף בת כ' כבת ז' לחטא. ערשט ביי די 20 וואס הייבט זיך אן עבירות, בית דין של מעלה איז מעניש, און דעמאלטס איז ערשט די יצר הרע ארבעט דעמאלטס פעסט, א בחור צו א מיידל פון 20 יאר ליגט מען אין גשמיות און אלע שטותים, ביי איר געווען אזוי א מיידל פון זיבן יאר האט נאך נישט קיין שום השגות פון קיין שטותים, אזוי איז געווען ביי די 20 האט זי נישט געהאט קיין שום השגות און זי איז געלעגן אין קדושה וטהרה. און די גירסא פון מדרש לכאורה איז אסאך מער פארשטענדליך. אבער אוודאי אז רש"י האט געברענגט די גירסא איז דא א געוואלדיגע עומק און א מוסר השכל דווקא אין די גירסא. איז די פשט אזוי, בת ק' כבת כ' לחטא, האבן מיר שוין גערעדט, קען מען פארענטפערן אז ס'מיינט כ' ויום אחד. אבער וואס טוט זיך מיט די אנדערע חלק, בת כ' כבת ז' ליופי, איז רש"י וויל טאקע דאס לאזן הערן. אבער שרה אמנו, דער יופי וואס זי האט געהאט ביי די כ' איז נישט געווען קיין יופי פון גשמיות, נאר אזוי ווי ביי די ז' איז א יופי וואס האט נישט צוטון מיט שמוץ, האט נישט צוטון מיט שטותים, א יופי פון א קליין קינד וואס יעדער איינער פארשטייט אז עס קומט פון קדושה, דווקא וועגן דעם ווייל ער האט נישט געזינדיגט, און עס האט א געוואלדיגע חן. ווען זי איז געווען 20 יאר איז אויך נישט געלעגן שטותים, און ס'האט ארויסגעשריגן קדושה וטהרה נישט קיין נארישקייט ווער ס'האט געזען האט ארויסגעשריגן א שיינקייט פון קדושה פון השראת השכינה. האט מען געזען ווי די צדיקים וואס די שכינה האט גערוהט אויף זיי. און דא דארף מען צולייגן וואס איך האב אליין געטראכט און ס'שטייט אין שפתי חכמים אויכעט, וואס חזר'ט זיך איבער שפעטער שני חיי שרה זאגט רש"י כולן שוו לטובה, וואס איז די איבעריגע ווערטער? נאר צו זאגן זאלסט נישט מיינען אז אלעמאל, קודם כל נישט נאר ביז 100 נאר ביז 120 און בעצם ביז 127 איז זי געווען מושלם אין אלע זאכן, אויך אין די ענין פון שיינקייט וואס די שכינה האט גערוהט אויף איר, מען האט נישט געקענט אראפנעמען די אויג פון איר ביז 127. און נאך אין די ענין פון ריין פון ריינקייט פון עבירות קיין שום עבירה האט זי נישט געהאט, און דווקא וואס ס'זאגט דא ותמות שרה די גאנצע זאך כאילו ס'איז קיין שום עבירה קיין שום דקה מן הדקה איז געווען אויסגעהאלטן מחשבה דיבור מעשה און בגדר צדיק וואס האט נישט קיין יצר הרע און אין די סעיף פון שלימות וואס איז שייך ביז די לעצטע רגע ביז 127 וואס ביז די לעצטע רגע דארף מען האבן רחמים אל תשליכני לעת זקנה, זי איז געווען אויסגעהאלטן מיטן גאנצן שלימות ביז די לעצטע סעקונדע. אזוי זענען געווען די צדיקים בעלי צורה, מ'האט נישט געקענט אראפנעמען די אויגן פון זיי, מען געדענקט מיר זענען רב זכרונו לברכה קרעטשמער רבי, מענטשן האבן נאך געדענקט צו זען דעם רבין סאטמאר רב, מען האט געקענט קוקן און נהנה זיין מזיו השכינה ממש, און דאס איז געווען די שיינקייט פון שרה אמנו. און דאס וועט מען זען שפעטער אין די פסוקים שפעטער, און די ספרים זאגן אויך, כ'האב עס אליין געטראכט אויכעט, כולן שוין לטובה איז די מידת ההשתוות וואס ס'שטייט אין חובת הלבבות, מיט די אלע שוועריקייטן און יסורים וואס איז אריבער, נישט געהאט קיין קינדער ביז די 90, און וכו' וכו' וואס איז אריבער, ס'איז נישט אנגעקומען גרינג אוועקצושטעלן א כלל ישראל, און מ'האט ארומגעוואנדערט אין די גאנצע וועלט, אלעס אלעס איז געווען כולן שוין לטובה, זי האט אלעס מקבל געווען מאהבה, און צו מ'האט איר געלויבט צו מ'האט איר געטשעפעט, אלעס איז געווען גוט ביי איר. און ווען ס'האט זיך איר געדאכט אז מ'האט גע'שחט'ן יצחק און ס'האט איר וויי געטון, איז נישט וועגן דעם ווייל מ'האט איר געטשעפעט, נאר ווייל זי האט פארשטאנען אז מ'ווישט אפ כלל ישראל איז די גרעסטע צער השכינה. און זי וואס זי האט נישט געהאט דעם נסיון, האט זי דאך, אברהם אבינו האט געדארפט האבן דעם נסיון, אבער זי האט נישט געהאט דעם נסיון, האט זי דאך געוואוסט אז חס ושלום, דאס איז נישט נאר, ס'איז נישט אז ס'איז נישט די רצון השם, דאס איז די היפך פון די רצון השם, דאס איז אפצוווישן די קדושה חס ושלום, אוודאי האט זי זיך וויי געטון, אבער ס'איז נישט געווען קיין אייגענע ווייטאג. צו ווען זי האט געהייסן, ווען זי האט געהייסן ארויסווארפן ישמעאל האט זי אויך נישט געמיינט אייגענע זאכן, ווייל זי האט, זי האט אלעס געוואוסט דעם אמת, די נביאים די רוח הקודש וואס זי האט געהאט, זי האט אלעס געוואוסט די אמת, אברהם תפלה שרה בנביאות. אבער קיין אייגענע חשבונות איז אינגאנצן נישט געווען ביי איר. און דאס איז וואס ס'שטייט אין די המשך אין די קומענדיגע פסוק זאגט די תורה ותמות שרה בקרית ארבע אין חברון, וואס איז תורה און מצוות, דא די מצוות וואס וואס א גרויס חלק פון תורה איז תורה, און דאס איז נאך העכער פון די מצוות, דבר אחד מן התורה זאגן די חז"ל איז מער פון אלע מצוות, אוודאי די מצוות איז אויך תורה, נאר מ'מיינט טאקע די זאכן וואס קוקט אויס ווי מעשות, דאס איז מעשה מרכבה וואס איז נאך העכער פון די מצוות. על העולם פרעגט רש"י וואלט מען געדארפט אנהייבן מיט די מצוות ווייל קודם דארף מען מצוות, שולחן ערוך, און שפעטער די מעשה מרכבה. און פארוואס איז די תורה משנה געווען די סדר? אמר רבי יצחק וועגן דעם ענין צו קענען ענטפערן פאר די וועלט, וואס די וועלט פרעגט ליסטים אתם שכבשתם ארצות שבעה גוים, צו קענען ענטפערן די תירוץ אז די גאנצע וועלט געהערט פארן אייבערשטן די גאנצע זאך, ממילא און דאס וואס אין ארץ ישראל געהערט פאר אונז בכל עת ובכל זמן. און ס'איז נישט קיין סתירה צו שלש שבועות אין געוויסע אין געוויסע דאס, אבער אבער דאס איז די אמת אז ס'געהערט פאר אונז, און אוודאי דארף מען משתדל זיין בדרכי שלום אין די אלע ענינים ואין כאן המקום להאריך, אבער בעצם געהערט עס פאר אונז, און ס'איז דא זאכן וואס ממילא איז דערפאר האט מען דאס מקדים געווען, ווייל ארץ איז פשט איז אוודאי די נגלות התורה די מצוות קומט פאר די מעשה מרכבה וואס דאס איז אלע פרשיות פון בראשית וכדומה, אבער ארץ ישראל קומט יא פארדעם, פארוואס? ווייל צו זוכה זיין צו מקיים זיין תורה און מצוות איז די עיקר תורה און מצוות איז אין ארץ ישראל, און דאס העלפט צו מיט די אלע בעיות וואס איז דא כל הגדול מחבירו, אבער בעצם ארץ ישראל העלפט צו צו קענען מקיים זיין די תורה און מצוות באמת. און דאס שטייט אין די צווייטע פסוק ותמות שרה בקרית ארבע בחברון בארץ כנען, ויבא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מ'וועט שוין רעדן ביי די קומענדיגע שיעור, אבער ווייסן אלע וואס איז געווען די הספד, ער האט געזאגט אשת חיל. און וואס שטייט אין אשת חיל? מיר זאגן עס יעדע פרייטאג צונאכטס, און שלמה המלך האט עס געזאגט, אבער בעצם האט ער משיג געווען אברהם אבינו האט עס שוין געזאגט בשעתו אויף שרה אמנו, און דאס אויף די שכינה הקדושה און אויף יעדן איד וואס איז א חלק פון די שכינה, איז וואס שטייט, וואס איז געווען די הספד, וואס שטייט דארט, שקר החן והבל היופי איש ויראת השם יתעלה, דאס איז געווען ביי איר, שקר החן והבל היופי, זי האט נישט געהאט קיין שום שייכות מיט דער מיט דער יופי פון שטותים, נאר דער גאנצער יופי וואס איז געווען ביי איר איז געווען א יופי פון יראת שמים, א יופי פון חכמת אדם תאיר פניו, א יופי פון השראת השכינה וואס זי האט זוכה געווען בכח די מעשים. זאל דער אייבערשטער העלפן בזכות פון אברהם ושרה זאל מען זוכה זיין צו קדושה צו יראת שמים און צו דער יופי האמיתי, און מ'זאל זוכה זיין צו דביקות און זוכה זיין צו די ענין פון ארץ ישראל, צו תורה ומצוות און צו אלע ישועות א פרייליכן שבת.